Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo cawˬ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, k'awꞈ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 35 maˬ ka naˉ 25 leh 26. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 35 ka naˉ 25 leh 26. Hpa te chiˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ sheuˉ nawˉ-ehˍ nyiˉ-ehˍ nyi naˆ meuˉ-ehˍ ve g'oꞈ hkeh teˇ hpaˍ leh, daꞈ jaˇ ve hpa teˇ hpaˍ yuˬ laˬ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh te puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ cheꞈ awˬ mvuh yuˬ leh hpa te chiˇ ve yoˬ. Kaˍ laˍ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Britain tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve Prime Minister ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ hpehꞈ ve Winston Churchill lehˬ, maꞈ lonˉ te ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˉ g'euꞈ loˍ maˇ jaˇ. Chi pa taw haˉ pui shiˉ g'euꞈ duˇ paˍ awˬ hoˉ geh lo k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve haˉ pui shiˉ g'euꞈ ngaˬ hui ve hk'aw hk'oˆ lo, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te toˇ tuˬ ve aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve haˉ pui shiˉ g'euꞈ loˍ maˇ jaˇ ve pa taw, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a g'a-e nawˬ hui hk'a meh hk'a lawꞈ-e duˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, haˉ pui shiˉ g'euꞈ duˇ paˍ awˬ hoˉ chi kaꞈ yawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, miˬ k'oˍ hk'aw lo maꞈ bawˆ ve maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi le le g'aˇ hteꞈ duˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Maꞈ lonˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve ဝန်ကြီးချုပ် Prime Minister hpehꞈ ve Winston Churchill g'aˇ shehˍ ve g'aˇ ve pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ awˬ htaiˉ awˬ htaiˉ te leh yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ lehˬ, iˉ kaˆ taꞈ hk'aw lo ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, hk'aw hk'oˆ lo ve maꞈ yaˇ taꞈ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ, caꞈ poˍ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ k'oˆ leh, teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ awˬ moˍ lonˉ te leh a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ veuꞈ leh awˬ moˍ lonˉ te leh, pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ loꞈ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve hk'aw lo awˬ leh meuˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ kaꞈ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ naˆ hkeuꞈ naˆ tawˇ, k'oˆ li tsuhˇ le te leh awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve. Oˇ ve htaꞈ nyi leh, awˬ baˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Pa htoˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ maꞈ lonˉ hpehꞈ leh maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ nawˉ law le lo laˬ ve chaw chi teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e ca hpaw vaꞈ chehˇ ve le, yawˇ hui teˇ hpaˍ meh a shu le, yawˇ hui meh ngaˬ hui a shiˍ neˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˍ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Winston Churchill k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui aˉ pui haˉ pui shiˉ g'euꞈ loˍ maˇ jaˇ. G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve, aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ ve, chi pa taw chi ve lehˬ haˉ pui shiˉ g'euꞈ duˇ paˍ teˇ hpaˍ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ maꞈ taˍ bawˆ ve tehꞈ maꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ mawˇ miˬ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ miˬ k'oˍ aꞈ ceh tiˉ nyi nyi a leh, haˉ pui shiˉ g'euꞈ htaꞈ duˇ tawˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve, aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ g'a tuˬ haˉ pui shiˉ g'euꞈ, aˬ miˍ lawˬ G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve haˉ pui shiˉ g'euꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui te tawˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw moˍ lonˉ hk'oˆ k'awꞈ hto ji piˇ a na hk'a peu-eˬ kaꞈ laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈ lonˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˉ g'uiˬ duˇ paˍ teˇ hpaˍ naˆ teˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a bawˆ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ lonˉ chi ve g'aˇ leh chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ awˬ pon yehˇ cawˇ ve haˉ pui shiˉ g'uiˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ yawˇ hui duˇ tawˆ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ aˉ po k'o bon yehˬ te tcuh ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, te tuˬ ve awˬ hoˉ chi awˬ le Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˉliˍbaˆ k'oˆ ve chi nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hpu aꞈ kaꞈ, shi aꞈ kaꞈ, kuiˇ aꞈ kaꞈ, suhˆ aꞈ kaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ laꞈ shaˉ maˇ hpawˇ laꞈ meuˇ hk'a dehꞈ puiˉ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˉliˍbaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh ve yoˬ. Yuˇnehˬ awˬ hoˉ te ve awˬ hk'aw lo aˉ po k'o bon yehˬ teˇ maˬ te peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇnehˬ tiˉ laˇ k'oˆ ve, Yuˇnehˬ tiˉ te ve maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu laꞈ meuˇ puiˉ ve cheuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e leh te taˍ sheˍ le k'oˆ yaꞈ shi htaˇ g'aw taˍ ve, Kawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 35 ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo, hpa ti chiˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ shinˉ nawˉ ehˍ nyiˇ ehˍ nyi naˇ meuˇ ehˍ ve g'oꞈ hkeh teˇ hpaˍ leh, daꞈ jaˇ ve hpa teˇ hpaˍ yuˬ la ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ leh te puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ cheꞈ awˬ mvuh yuˬ leh hpa te chiˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˉ po k'o bon yehˬ lonˉ te htaˇ, Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˉliˍbaˆ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meh cawˬ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui htaꞈ g'a ga te piˇ taˍ ve chaw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw a shu le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpa te chiˇ ve, nyi ehˍ ve, nyi naˆ meuˇ ehˍ ve, nyi nawˉ ehˍ ve, hpa chiˇ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ te ve, yawˇ te kuiˬ yawˇ te ve pa taw, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpa k'oˆ ve chaw hk'aw tawˆ la ve le. Yaꞈ sheh Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˉliˍbaˆ geh tawˆ la ve mehˆ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chiˇ a kuiˬ lo tawˆ la taˍ ve. Chi pa taw aˉ po k'o bon yehˬ lonˉ chi ve te kuiˬ k'o a shu paˇ sheˍ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui sheˉ uiˍ duˇ paˍ kaꞈ paˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˉliˍbaˆ ceh tiˉ paˇ ve maˇ heˆ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ meh maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh maˇ cawˬ. Awˬ meh awˬ nyiˇ g'aˇ tiˉ tawˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na aˉ po k'o bon yehˬ lonˉ g'a htaˇ lehˬ, chaw nyiˇ g'aˇ tiˉ te ve maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ meh lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ tawˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve lehˬ hk'a peu-eˬ hpoˆ te taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Pawˇluꞈ leh Aˍpawˇluꞈ yawˇ nehˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve hko leh G'uiˬsha ve yehˬ leh G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Pawˇluꞈ leh Aˍpawˇluꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ leh Aˍpawˇluꞈ geh teˇ geh yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh, uiˍ la heh la chehˇ ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve yehˬ, G'uiˬsha ve ti mi paˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la ve chaw lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo lehˬ yawˇ tiˉ maˇ heˆ, hk'a biˇ g'a ga kanˍ chiˇ taˍ leh g'a ga paˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw, ngaˬ kaˍ laˍ kaˍ hk'awꞈ nawˉ paˉ-oˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ ha teˇ hpaˍ te k'o, kaˍ laˍ kaˍ teˇ hpaˍ g'awˬ hoˆ ve, kaˍ laˍ kaˍ hpaw a laˇ k'o tawˆ la leh awˬ ha teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpaw hpaw hoˆ hoˆ te laˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ mawˬ. Hpaw hpaw hoˆ hoˆ te laˇ ve chaw kaꞈ awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ tawˆ leh shu chiˇ uiˍ laˇ ve, taˍ mvuh laˇ ve, awˬ meh bvuhꞈ tawˆ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ yeunˇ la tuˬ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ meh cawˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh uiˍ tuˬ, awˬ meh cawˬ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ lo te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, oˇ တချပ်တည်း တဘွေ့, yehˬ teˇ yehˬ te a te k'o, liˇ kiˉ teˇ shiˍ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve, shehˇ shiˍ ehˉ teˇ mui kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon tcuhˉ peuˬ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, oˇ association nehˬ hkeꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, ciˇ cawˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi leh, oˇ yawˇ hui ceh tiˉ G'uiˬsha ve kanˉ te ve law taˇ dawˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, i jaˇ ve shehˇ shiˍ teˇ mui k'o teˇ mui chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ a ve, liˇ kiˉ teˇ shiˍ k'o liˇ kiˉ teˇ shiˍ yawˇ chehˇ ve, suhˆ teˇ cawˆ k'o suhˆ teˇ cawˆ chehˇ kuiˬ chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ lehˬ chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ pawˇ htaˇ yehˬ teˇ yehˬ k'oˆ ve awˬ g'a tawˆ la ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh maˇ mawˬ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ shiˍ g'a yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma i kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha shawˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yeunˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ yuˬ laˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh ve caˇ tuˬ chi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ geh ve caˇ tuˬ chi ve ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ geh pehˬ caˇ tuˬ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve htaꞈ cuˇ leh, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ngaˬ henˇ ve oˇ ve htaꞈ yuˬ e laˇ ve, Anˍdrehˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve, hpu nyiˇ ha yuˬ tawˆ leh ca vuiˬ a k'o, maˇ lawꞈ taˍ k'oˆ ve Hpiˇliˇpuˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui henˇ chehˇ a htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh kaꞈ shiˍ ve, Anˍdrehˍ ve awˬ meh kaꞈ shiˍ ve, Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ meh kaꞈ shiˍ ve, oˇ yaˇ paˍ yehˉ ve awˬ meh maˇ tawˆ la. Awˬ meh hk'a leh bvuhꞈ a ce, awˬ meh maˇ tawˆ la. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yawˇ piˇ g'a ve hkaoˍmonˇ gaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh yawˇ piˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, awˬ meh tawˆ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve anˇ tuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ chi kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e te loꞈ-e leh chi hk'e te paˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. K'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lonˉ awˬ hpeꞈ lo mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha paˍ kaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ ca tanˇ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ keu taˍ ve pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw awˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma chi lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh keu ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi mehˇchawˇma chi aˬ htoꞈ ma meh ve le, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ shu paw sha paˍ hk'a biˇ te-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ te keu-a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Pehꞈ shaˍ ehˉ nyiˇ pehꞈ ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui awˬ to pui paˇ tuˬ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ bon maˍ toˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh bon maˍ ve heˆ laˇ ca dawˇ nyi maˇ ca heˆ. Yawˇ kaꞈ chaw tehˬ chaw na teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ pa taw, meuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, heuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo kaꞈ heuˬ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve law mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ kaꞈ, chi pa taw yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ leh heuˬ ve yoˬ, meuꞈ ve yoˬ. K'o meuꞈ a laˇ k'o a shu te caˍ tuˬ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ te caˍ ve laˇ. Maˇ heˆ, yaˇ miˇ ma teˇ moˍ cawˬ ve. Yaˇ miˇ ma teˇ moˍ kaꞈ a shu yawˇ ve hpu, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ yuˬ ve laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te caˍ te taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh tiˉ k'o bvuhꞈ keu-a ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui htaꞈ hk'e ceh ceh shu maˇ hpeuꞈ tawˆ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve k'oˆ ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ shiˍ toˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, hk'awꞈ ca caˇ ve leh a shu te caˍ ve hehˉ dawˇ htaˇ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ-a leh, te caˍ te taw piˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meh maˇ bvuhˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ hui lehˬ hk'a dehꞈ loꞈ-e leh paˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e teˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˬ lehˬ paˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ a shu kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve, bawˇ shiˍ hteˆ ve k'o, bawˇ shiˍ te leh oˇ bawˇ shiˍ hteˆ keu paˍ oˇ ve awˬ moˍ, oˇ ve ve manager, oˇ ve ve coach htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ve, awˬ moˍ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ hui England Premier League k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Manchester United htaꞈ dawˇ cawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Liverpool htaꞈ dawˇ cawˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Arsenal, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o Chelsea htaꞈ dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e teˇ moˍ dawˇ cawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ leh awˬ leh meuˇ champion g'a laˇ k'o, bawˇ shiˍ hteˆ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve laˇ. Maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve fan hk'a peu-eˬ kaꞈ champion k'oˆ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ g'a ve hk'e le. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ fuiˉ piˇ ve chaw, yawˇ hui chehˇ kuiˬ bawehˇ htaꞈ daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ te leh te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ moˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ g'a zuhꞈ g'a yehˇ g'a leh bawˇ shiˍ hk'a dehꞈ hteˆ g'a tuˬ awˬ pon gu piˇ te piˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh g'aˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve lehˬ, a loˉ shaˍ laꞈ lonˉ chi pa taw, shaˍ ma lonˉ chi pa taw, chi hpaˇ chi ma pa taw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, maˇ heˆ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ a shu chehˇ a le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yonˍ ve chaw hk'a biˇ hpoˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ peuˬ laꞈ sheh chiˇ a ve teˇ g'aˇ teˇ peuˬ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ bon lawˬ a ve, ca taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ te meuˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ pawˇ te ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o bon yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ Beˍsaˍleˍlaˆ leh Aˍhawˇliˍbaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tcuh ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yawˇ hui nehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ leh yawˇ hui nehˬ awˬ mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ lo puiˉ ve ceuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpoˆ gaˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te chehˇ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ daꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ yeunˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a shawˍ baˬ tuˬ, maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi suhˍ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ leh, aˉ hk'aw ve kanˉ te ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ ma maˇ heuˆ, yehˬ k'a maˇ cawˬ pa taw, aˉ hk'aw lo yehˬ shiˆ ve awˬ chiˇ awˬ te ve, daꞈ kehˬ tuˬ te ve, mawˇ tsuhˇ teh piˇ ve, caˇ tuˬ teh piˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ viˉ paˍ lonˉ aˉ hk'aw chehˇ leh tiˉ te ve, awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hkawꞈ g'aˇ cawˬ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai leh kanˉ te ve, chi hk'e te kanˉ te ve awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ chi ca dawˇ la ce, Oˇ, ngaˬ viˉ paˍ lonˉ chi kanˉ maˇ te te aˉ hk'aw tiˉ chehˇ ve law dawˇ ve ce. Chi pa taw yawˇ chi k'oˆ tawˆ e ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ lonˉ, nawˬ viˉ paˍ lonˉ tehꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ te te aˉ hk'aw tiˉ chehˇ ve, Nawˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le kanˉ te cawˇ ve hkeuꞈ jaˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve heuˬ jaˇ hkeuꞈ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. K'o awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yoˬ yoˬ yoˬ, ngaˬ hui paˍ lonˉ yawˇ kanˉ maˇ te ve pa taw, aˉ hk'aw teˇ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve hkeuꞈ jaˇ heuˬ jaˇ, ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ ve heuˬ ve kaꞈ yawˇ shiˍ piˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ awˬ nyi paˍ hk'a peu-eˬ suhˍ g'a suhˍ g'a a shu yawˇ kanˉ yawˇ te k'ai ve. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˆ a laˇ paˍ maˇ cawˬ, mawˇ tsuhˇ a laˇ paˍ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ te teh a laˇ paˍ maˇ cawˬ pa taw, heuˬ jaˇ leh k'awꞈ la ve kaꞈ aˉ hk'aw lo gaˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi g'a k'awꞈ te ve k'o, awˬ g'aˇ caˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuˬ jaˇ ve. Chi hk'e le nyi shehˆ nyi te a leh jawˬ la ve ceˇ. Oˇ htoˇ ve, ngaˬ viˉ paˍ lonˉ aˉ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ te te chehˇ ve mehˆ law. Ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ maˇ htaw maˇ k'aˉ tuˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ te laˇ pa taw ngaˬ hui kanˉ te g'a ve law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ viˉ paˍ lonˉ htaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ piˇ leh, awˬ viˉ paˍ lonˉ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ, awˬ viˉ paˍ lonˉ aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve htaꞈ te ve awˬ nyi awˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw awˬ baˬ tawˆ leh kanˉ te ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shawˍ daꞈ tuˬ yeunˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ te g'a ve kanˉ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ tsuhꞈ hk'aˬ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ pa taw hpehꞈ ve, ngaˬ pa taw hpehꞈ ve tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ dawˇ. Ngaˬ hui, ngaˬ hui k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ le. Ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ yehˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ yaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ k'o, shehˇ shiˍ hui te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o, liˇ kiˉ shiˍ hui te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o, suhˆ teˇ cawˆ hui te ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ te ve hk'a peu-eˬ pawˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ hk'oˆ lo mehˆ hpfuhˇ lo maˇ tawˆ maw la kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh kanˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ leuˇ piˇ. Kaˬ laˬ kaˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh kanˉ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma leh poˬ hpeꞈ poˬ laꞈ kaˬ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ maˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ chehˇ taˍ ve teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ maˇ shiˍ ve teˇ lawˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh, oˉ k'oˍ g'a pui chehˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ. Zuhꞈ kuiˬ lo ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa ceh tiˉ maˇ heˆ law, awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, committee, bon kaˇ, ka ma ka teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ sha ma chiˆ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ g'a ga ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ geh kanˉ te chaw, teˇ geh awˬ bon yuˬ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ geh pawˇ te ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ, daꞈ la ve yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ nyi ma hkanˍ yuˬ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ taˍ laꞈ taˍ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˬ lo yehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˉ lehˬ tehꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu Covid naˬ beuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ leh, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a hu chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi laˇ leh chiˇ baˬ taˍ laˇ k'o, ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ a hk'e le hpehꞈ tuˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˆ yan ve leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve maˇ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh cheuˬ la leh daꞈ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ, ha k'aˉ leh ga piˇ g'a ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh te tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve bon mvuhˬ bon tsuhꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'a ga kanˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ kanˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ biˇ chehˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ, yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ laꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo ve maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ g'a chehˇ piˇ-oˆ.